Iba, ai, 100 di thakibo to. Dada nai to. Ai, ini di thakibo na. Apni bi jane na, dada nathakile dibo naparibo to. Ai, ai, college chuti na samne dibo, ini olai to. Hoile nohoi. Dada nai to. Hoi to. Poisa to dibo naparibo. Ai, ai, eman kanjus nohoi, dibo, moi samne di dibo. Aya, mulu apni nubujo. Good morning, Odi. Morning. Morning, ji. Oh. Ki ja? Obo, college to kor ba. Oh, chips charta. Chips na? Chips charta. Ini ja to kor ba. Olo ni ato tino ko. Ai, ja ni ni. Odi, poisa? Thik ase. Oh. Hello. Hello. Hey, ni gari ani gari ta ta ni ni no. Loko ta na sa ta de ya. Ai, oda chimner o. Aho. Oda tang milen shi zi bo ma hai zi na to. Oda o cha speed ta ya nyong to. Ai, ni gari ya cha chimner ma da. Morning ma le da. Oh. Town work kan ye workshop kan rang ka ya. Ai, ai. Number 17? Yes, sir. Roll number 17. 18? Yes, sir. 19? Sentong mapang ajakba meyong lir. Ochi temeimji ajangzüktsü. Oya koda tesüngmangtsü ka lir. Asen tianglur den tenangzüktetba yur. Ochi meim nung ajemaluba. 20. Number 20. 21. Number 21, Molati Chamir. Molati, you should not be an example of punctuality. This is the last warning for you and the rest of the class. Be careful or you'll be in the principal's office. Yes, sir. Tanü nungi na dang ya kola sür, ya kechi nemzür. Okay, all of you, open page number 194. 194. Meaning of marriage. Marriage is an institution which admits man and woman to family life. It is stable relationship in which a man and a woman are socially permitted to have children, implying the right to sexual relations. Edward Westermarck defined marriage Molo. Tanübo kanga pangkar ya. Kecha ya. Ya, ya, li. Kü tabang ya meshitetba feelings ka arur ja. Kü mulungjang ya, ni ashitsü. Kanga pura buchi nung ma no. Taküm exam mapang tonger ni notes ka ta magazütsü o. Nai ha, agütsütsü. Shia molo. Vicky, ya onok ajak rongnung tambusang aser ozü telok nung unofficial leader. Pa tenüng shitakba Vika saka onok ajaki Vicky dang ajar. School azüngba mapang nungi meteta liasü, saka college join sür külen dang metemer tajung aküm. Ainla, sociology major agir aser Vicky indang girlfriend. Kanga dang sasa penla tetsür ka aser sempet aika aliba tetsür ka. Jungshiba, kanga dang tesüngjem, tekolak tejera asangur, aser metemer tajung. Economics honours agir, o kangabo mejembir, saka kodang jembidir takitsü odang jembiba nisung. Atsü, geography honours agir, onok telok rongnung pastor nila ta ajar. Kechiyong la tamang nung kanga tashi tait, aser onok la den jembidang, onok shisa pulu krot ajak samar. Tatem nung alila, kü metemer tajung tila. Laji oda ajak nung ajak, shisatsü agi sünga aliba tetsür ka, aser kanga dang meranga azüngba kaketshir ka. Nübur yarinüba mulung sentsü agi sünga aliba tetsür. Kü lanua nungi metemer tajung. School kasa nung azüng aser tang college kasa nung azünger. Moi bhabna kura tu na, this year to December te moikhan sob poisa jama kurina Majuli Island te loi jabo abi. Majuli te ki ase o? Eku sabole nai koa. Tu bishi sabo mon jale TV te loi sabi to. Aru kun time pabo December te? To ahibi, Dzukou te loi jabo ahibi. Dzukou te kiman jabo mon ase Vicky? Nijor la bosti jabi, etu bhal hobo. Moi kobo mon ja tu na, moikhan college time te fun enjoyment kuribo lage, thik ase. Memories bhal banabo lage, etu bi thik ase. Hoilebi first to moikhan graduate hoa piche ki kuribo lage, etu bhabibo lage koa. Hoise, aji bi Professor Jongsi la dialogue shuru. Kiman achanak achanak serious topic anio professor bi. Inya ando ini graduate kura piche te kotha kura bi na. Wah, kitiaba to serious discussion bi thakibo lage to na. To apni ki kobo mon ase Jungshi? Moi la point to na, moikhan khushi para thakibole to olop sale ase koa. Etu piche to moi guarantee koi ase de, moikhan na sob thik para kandibole ase de. Sabi, in the next few years, moikhan Nagaland te educated unemployed youths la problem explode hobole ase de. Oi, apni koa to bujise, hoilebi itya para prarthana kura manu nishina professor school te kam nai to, olop to enjoy kurina life te bi. Kitiaba to serious pa honibi na, honibi Vicky. Hosa ase professor apni koa to, hoi. Moikhan graduate kura piche te government job to pabole nohoi. Aru NPSC koile to etu ulabole sapna ase. Private job dise koile to kunbi kuribo mon nai. To itya para kile life la iman tension lobo. Enjoy kuribo na, come on, olop to. Etu kobo mon jaise to moi, itya para moikhan life aru career la to olop to serious lobo lage koa. Sabi foreign countries khan te to tahan bacha time para school te talent identify kurina etu la line te jabo de to. Talent aru creativity skill saina etu focus kore to. Hoilebi Indian education system te to third class ase ini. Talent, creativity, skill development to ini dustbin te khali information, memorization, marks etu he ase. Moikhan na Akbar was, Akbar was, Jahangir was, Jahangir was koilebi eku hobole nohoi de. Ki ki koi professor bi? Jungshi koa tu na, hosa ase de. Iman sal pra, ami la youth khan to school jabo, college jabo, etu piche te civil services coaching lobo. Sal sal exam dibo, pass nohobo, frustration te he khotom hoi jai. 2001 pra luina aji tak te ami la Naga youth aspirants khan, coaching centers khan, say metro cities khan te thaka khan, Delhi khan nishina te, kiman hi crore paisa phelai na thakibo na. Tui koa ase to moi. To apni kobo mon ja to moikhan school aru college najabo naki? Kile najabo, jabo. Hoilebi manu jai ase koina ini andas pa najabo lage koa. Sabi hoilebi to ekbar charibi. Moi kobole mon ja to, moikhan next year to graduate hoi ase. Etu piche te moikhan ki kuribo lage etu la answer to itya para janibo lage, bhabibo lage koa. To apni bi kobi, apni la plan ki ki ase? Moi to bacha time para teaching interest ase. Aru books puribole to moi to bishi khushi pai. To moi to graduate kuribo, post graduate kuribo, MPhil lobo, PhD lobo, ena hoina college nohoile university kunba te moi to teaching kuribo. Bapre, Professor la title to ni dia nai oi. Moi la point to na, graduate kura piche te, sati khan itu kuri ase, MA puri ase, coaching loi ase, kurna, ini andas pra nokuribo lage koa, moikhan la ki talent ase, moikhan nijor jani ase to. Moikhan ki interest ase, itu la hisab te moikhan jabo lage koa. Bujiso itu to. To apuni bi ki plan ase, Vicky? Aya, moi to life te ita tak to eku plan nai de. Tu itu na, graduate hoise de alag kam ekta kuribi. Hoi ho, moi bi kitab purilo to allergy ase. Hoilebi bhabi sale na, moi la sati khan university ja time te moi bi ghor te ki kuri thakibo na. Itu ase to. Itu kobo mon jai ase na moi. Moi la honest opinion ekta kobo de. Tu to leadership talent ase to. Business te bi bhal ase. Aro muk tu ini alag level te ase, sob manu jane. Tu itia pra business ekta kiba ekta start kuribi na. Aro apuni la uncle ekta to koi etu construction firm te ase nohoi. Tu tate intern hoilebi lobi. Ena hoina kam shikina nijor pra ekta business start kuribi na. Hoi ho. Hoilebi life to olop enjoy kuribo dibi na. Apuni na Vicky. Sati khan post graduate degree loina jobless ghor te boha amni tu lakhpati hoina thakibo de. Etu time te na kun kandibo, kun hasibo janibo de, etu bhabi sabi. Hoi ho, hosa ase etu to. To, ali apni bi ki plan ase? Moi bi olop crossroads te ase o. Try kuribole mon ja to bishi ase de. Hoilebi decide kuribo na pare o. Ali tu etu na professional counseling course ekta tu sure lobi lobi. Manu tu ki kotha kuram de na taila dukh sukh sob pahori jai de. Etu tila gift ase, bhal para utilize kuribi etu. Ain bi na, etu tu bhabi sa nai de. Nai, Ali, ain koa tu hosa ase, moi bi etu notice kuri thaka ase. Future te tu moikhan sob jobless hoina, depression aro suicidal te jabole ase to. To, apuni bi counseling center ekta hoilebi khulibi na, moikhan sob ahibo to na, na nohoi? To, ain, apni bi ki plan ase? Aya, moi bi ini hawa kute, moi bi tate jai ase. Lesson puribole tu eman tu josh nai. Moi bi moi la talent ki ase, moi ki kuribole mon jai ase, aro decide kuribo na pari na ase o. Ain tu etu na, management te bhal ase to. To Vicky duijon hoilebi milai na, town te ekta company hoilebi khulibi na. Ena hoina youths khan ke employment dibi, training dibi. Ai, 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 sapna to dangor ase de. Aro, atsi tu to? Tai to theology lobole ase koise naki? Hoi. Ayo, ketia para plan kurise etu? Bacha time para ama para decide kurila ase. Moi to bula ama para to plan hi kura nai koa, etu to sapna ase koa. Usabi. Misa mishi. Moi la whole life to theology puribole hi thakishe to, ena khotom hobo nishina ase. Nai, apuni bi puribo mon jai na puri ase hoile kun nohoi de. Bishi bhal ase, apuni bhal kam bishi kuribo paribo. Hoilebi apuni ekbar bhabi sabi. Apuni nijor para etu decision loi ase na, manu para apuni la life la decision loi di ase. Theology puribole to asan nohoi to. Hoi, hoi, thik ase. To, Isor la calling to thik para jani na, ena bhal para bhabi na kuribole, kile hoile piche te dukh to tui pabo to. Hoi, hoi. Aya, Jungshi, eman negative kotha to nakuribi na. Wah, tate ki negative kotha na? Hosa koi ase to moi to etu, fact ase to. Aru ki Mulu, aji to ki eman chupchap? Ya, apni khan dialogue mara huni thaka. To ki eman serious discussion te eman smile kuri ase? Ka to ki, ajikali to ki smile kuribole permission lage? Ai, ai, Mulu, apni bi komti nohoi de mok to. Apni bi komti nohoi. Nai, apuni bi graduate kura piche te ki kuribole ase koa? Ki plan ase koa? Moi la life to na, kalu ase koa, kalu. Ama baba para doctor hoi dibo mon jaise, etu para science loise. Enia hoina MBBS entrance exam te fail hoise. Etu piche te aro BSc lobi koise, hoilebi moi interest thaka nai. Etu para arts join kura ase. Ki misa koi, etia to class te bi interest nai de. Sports te to talent nai. Gana kuribole to etu to kuribo paribole bi nohoi. Business kuribole to Isor para gift chutik te bi dia nai. Enia hoina teaching to etu life te moi paribole nohoi etu. Sate na, moi ketiaba to enia bhabibo e. Sob manu ki bona bishi na, moi ki to chutu ekta bacha para moi ki bonaise na enia bhabibo moi to. Aya, ena kotha to nokoi na Mulu, Isor sob bhal bonaishe. Aya, atsi to tui bi moi ki koi sabi na. Moi la life te ki talent ase? Ruki, ruki, ruki. Mulu la talent ki ase moko? Puchu samde baba lote jakar kule. Apni la talent itu ase. Apni la talent ki ase moko koisa Mulu? Koi sabi na. Apni la talent writing test nohoi. Last year apni la likha article, college annual magazine to la to, sob manu moi khushi wa purishe. Woi, woi, itu hosa ase de Mulu. Sob manu bhal lagise, moi bhal lagise. Ai, utu to na. Magazine secretary ba jabardasti kura ba likhai ase. Aro ei, utu talent ba to pet to palibole naparo de, chance nai. Etu na Mulu, sob manu lu mun jaile bi napala talent ase de. Oi. Writing skills to sob te lage to. To practice kuribi na aro develop kuribi. Aro graduate kura piche te bi journalism degree bi lobo paribo to. Sabi moikhan Nagaland te investigative journalism eman lagi ase de, hoilebi eman to nolai to. To apuni journalism degree loina government la corruption to expose kuribi na, aro society age jabole la research articles aro stories kunba likhibi na. Sa ase molo, chungshi pura kura to bishi bhal plan ase. Try kuri sabi. Oi, biya to nohoi, bhabi sabo. Oi, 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 oi. Honors class start hobole 5 minutes ase. Chalo, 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 chalo. Discussion to, discussion to. Aji to professor Chungshila, tama mangke shanti aro ashi professor. Thank you. Ya, shishi. Busha ozüba atener ya. Nenok kenden menüba ja tu mesüdang ma? Ha? Nenok lesson nungbo temulung agütsür ma? Iba kidang ya shingaji ya ken matentsü. Masünük, kidir ja purtoa. Oba. Oba. Ken atemba ya Tsüngremi sempet tajung ado. Aser ojala ya shiba, na asangwa mapang nung, na ken tener tajung ka liasü ta shia do. Aser ojala nema nai ken aika tenoktsü ta shia do. Aji oba nura meteta lir aji. Atse, piki arua indo. Aidego bushi, aidego nagi. Acha, acha. Hello. Nabo shelf nungji na, honours indang assignment atema textbook kar bushia bena arungu do. Okay, madam. Kechi dang ashi ya na? Ato exam form submit asütsü to, tanü last date masü na? Asüng amai ja, saka kecha masü tanü wa submit sütsü ni? Hai ja, külemi odi aro. Na book tongur na? Nguogo. Arung tangar submit masü la na first asütsü no? Hai ja. Aro. Sentong mapang ajakba meyong lir. Ochi temeimji ajangzüktsü. Hello. Hey. Ni department nung emergency mapa lir ja. Tang arutsür no. Ai. Asen tiang lurden tenangzüktetba yur. Mulu tuku jeshi? Tai emergency kam ekta te olai shi shi. Ali, mulu apni jembi agency no morom ka ta express kore ko. Kama acting kore ko. Inya iku na yo atsi. Aya, mami sukuan ta nui do. Apni mulu ke care kora to dikhe do. Care kora aro morom kora to alag ase do na. Morom kora ani to hi care kori do na. Sabi, mulu mujun do na. Bacha time pra hi ekelogte ekta school te puri na ase. Class 10 aro class 12 bi same school te hi purishe. Etu karne bishi close friend nishina utha ase do. Hoi, bishi sal hoishe. Moi la mon te bi alag mota tu nai. Hoile bi etia relationship start kuribole la time nohoi moi karne. Aro ready bi nai. Sabi, relationship start kuribi koa nohoi. Hoile bi mota para janibo lage to na apni morom kura to. Aro mulu to olop pagala type ase. Morom para hi taike guide kuribo lage to. Apni taike morom kuri ase ena to koi dibi. Time para ki anibo sai sawo. Changwai biatse. My assignment khotom hona, apni jai lage. Thik ase. Hello. Hello. Kong lir a? Oh, ali ni na emergency mapa adoker kidang ya iti sa koma ja. Na, tanü süng ya ime ya tira pala kama doctor o de. Ya kechi meimshia indang ya. Problem kar lir na? Ita problem mali ako. Wala otsü lir. Ni nana aji luba da shi. Ne che ri nang dak ta mai ya. Ya kechi mapa ka ita meimshia indang ka ya na ya. Oda arem zaka ta liang de, ni ashi de. No. No. Tanü tayir, kidangi shilangtsü mapang. Anü talur, tembar den mepilaner. Otsü onsara sentong yanglu manener, teti yamai dang lina li.